Halo teman-teman, bertemu lagi di channel mainan Nadira teman-teman. Wah, lihat teman-teman, di depan kita sudah terdapat banyak koleksi mainan terbaru dari Nadira teman-teman. Wah, banyak ya teman-teman, keren-keren teman-teman mainannya. Coba kita lihat dan cek satu-satu ya teman-teman, sambil kita masukkan ke dalam keranjang. Oke teman-teman, kita lihat mainan apa saja ya yang ada di depan kita ini teman-teman. Oke, coba kita lihat teman-teman. Wah, coba di sini ada banyak mobil-mobilan ya teman-teman. Wah, kita lihat mobilan apa aja sih teman-teman. Wah, di sini ada mobilan Jeep Monster teman-teman. Wah, besar ya mobilannya teman-teman. Iya teman-teman, rodanya ada 6 teman-teman. Wah, keren teman-teman. Wah, jalannya juga besar sekali teman-teman. Wah, lihat kita taruh di dalam keranjang dulu teman-teman. Oke. Oke, kita lanjut teman-teman. Sini juga masih ada mainan mobil truk teman-teman. Lihat. Wah, mobil truknya lucu sekali teman-teman ya. Baknya berwarna pink teman-teman. Wah, kita masukkan teman-teman ke dalam keranjang. Oke, lanjut lagi teman-teman. Wah, ini juga ada mobil Jeep teman-teman. Wah, ini mobil Jeep berwarna hijau teman-teman. Rodanya besar-besar sekali teman-teman. Wah, bagus ya teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang lagi teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Oke, di sini ada bus teman-teman. Ada mobil mainan bus teman-teman. Lihat, ada 1, 2, 3, 4, 5 teman-teman. Ada 5 mainan bus teman-teman. Ada warna biru muda, biru tua, hijau, merah, dan kuning teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Lihat, sambil kita masukkan satu-satu ke dalam keranjang ya teman-teman. Wah, ini busnya warna biru teman-teman. Kita masukkan. Lalu ini ada apa? Wah, ini bus Tayo berwarna biru tua teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Kita masuk dulu teman-teman. Wah, lalu di sini ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada bus warna hijau, warna merah, dan warna kuning teman-teman. Langsung saja kita masukkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, sudah banyak ya mobilannya teman-teman. Nah, lanjut lagi teman-teman, kita lihat. Wah, ini sepertinya ada eskapator atau yang sering disebut beko teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, dia bisa berputar-putar teman-teman. Wah, kita putar-putar bisa berputar teman-teman. Wah, dia ada sendok besarnya teman-teman ya. Ya, jika kita angkat ya kan. Wah, seperti ini teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Oke, lanjut lagi teman-teman. Nah, ini ada mainan mobil-mobilan Choco Chip kecil ya teman-teman mobilannya. Oh, ini juga sama teman-teman. Ya, ini juga sama nih. Mobilan apa ya kira-kira ini teman-teman ya? Kita masukkan juga teman-teman ke dalam keranjang. Oke. Nah, ini masih ada mobil teman-teman. Sepertinya ini mobil balap teman-teman. Wah, keren teman-teman. Wah, ini mobil balapnya berwarna hitam, bermotifkan Spider-Man teman-teman. Keren ya teman-teman. Nah, kita masukkan juga teman-teman ke dalam keranjang. Nah, di sini wah, ada pesawat teman-teman. Ini ada pesawat Lion Air teman-teman. Keren ya teman-teman. Wah, kita masukkan ke dalam keranjang lagi teman-teman. Oke. Nah, di depan sini ada apa teman-teman? Wah, ini sepertinya ada remote mobil-mobilan teman-teman. Kita masukkan juga ya teman-teman. Oke. Di depan kita masih ada teman-teman. Wah, ini sepertinya pesawat teman-teman. Pesawat baling-baling teman-teman. Namun sayangnya sayapnya sebelah kanan sudah patah teman-teman. Wah, kita masukkanlah. Oke. Oke, ada apa lagi teman-teman ya?
masih banyak teman-teman mainannya, lihat. Wah, coba kita cek lagi satu-satu teman-teman. Wah, ini ada apa teman-teman? Ini ada tongkat peri teman-teman. Wah, abrakadabra. Wah, ini bagus sekali teman-teman, lucu ya. Kita masukkan teman-teman. Oke, lanjut lagi, ada apaan nih teman-teman? Wah, ini ada mainan hewan teman-teman. Wah, ini ada badak teman-teman. Wah, kita masukkan lagi badaknya ke dalam keranjang. Oke, lalu ini juga ada. Wah, ada singa teman-teman. Ini ada singa. Masukkan mainan singa ke dalam keranjang teman-teman. Wah, ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada harimau teman-teman. Ini ada mainan harimau teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Oke, keranjangnya sepertinya sudah mulai terisi banyak ya teman-teman. Tapi kita harus tetap lanjutkan lihat mainan Nadira lagi teman-teman. Oh, ini ada mainan macan teman-teman. Wah, keren sekali ya. Serem nih macannya ya. Kita taruh teman-teman di dalam keranjang. Wah, lanjut lagi teman-teman. Wah, di depan kita ada apa teman-teman? Ini ada popit teman-teman. Mainan popit. Kita tekan-tekan. Wah, seperti itu teman-teman jika kita tekan. Lucu ya teman-teman mainannya. Wah, kita taruh teman-teman. Oke, kita lihat lagi teman-teman, di sini ada apa? Wah, ini ada piano warna-warni teman-teman. Ada gambar hewannya juga teman-teman. Ada sapi, domba, ayam, dan kuda, dan juga anjing teman-teman. Kita masukkan juga teman-teman ke dalam keranjang. Dan di depan kita ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada mainan mesin ATM teman-teman. Coba kita klik dan pencet angka yang ada di depan ini teman-teman. Wah, nyala ya kalau kita pencet. Wah, bagus sih teman-teman. Kita taruh teman-teman dan keranjang. Lalu ada apa lagi teman-teman? Wah, ini sama seperti tadi teman-teman. Ini ada piano juga, piano warna-warni. Ada warna merah, ungu, kuning, dan hijau teman-teman. Kita taruh teman-teman di sini. Oke. Lalu kita lanjut lagi teman-teman. Wah, ini tersisa mainan hewan zebra teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Zebranya putih bermotif hitam teman-teman. Kita masukkan juga teman-teman. Oke. Dan di sini ada mainan apa teman-teman? Ini ada mainan TV teman-teman. Wah, besar sekali mainan TV-nya teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Oke, keranjangnya sudah mulai terisi keranjangnya teman-teman. Oke, lalu ini ada apa teman-teman? Wah, ini ada mainan kereta teman-teman. Sepertinya keretanya tinggal tersisa gerbongnya saja teman-teman. Wah, dia jalan seperti itu teman-teman. Wah, lanjut lagi teman-teman. Ini ada mainan kompor-komporan teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Oke, lanjut lagi teman-teman. Ya, ini ada bola sepak warna biru teman-teman. Kita masukkannya ke dalam keranjang teman-teman. Oke. Terus di sini ada apa lagi teman-teman? Wah, masih ada bola teman-teman. Ini ada bola duri berwarna merah. Kita masukkan juga ke dalam keranjang teman-teman. Oke. Lalu di sini ada, wah, masih ada bola teman-teman. Ini ada bola sepak seperti bola sepak terbuat dari busa teman-teman. Wah, pemasukan teman-teman. Oke. Dan di sini masih ada teman-teman. Ini mainan donat warna-warni teman-teman. Wah, banyak ya donatnya ya. Warna-warni, ada merah, ada kuning, hijau, biru, banyak teman-teman. Masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Oke. Ini, ini ada seluncuran bola teman-teman. Coba kita cari bolanya teman-teman. Kita mainkan teman-teman. Coba kita mainkan bolanya. Oh, wah bolanya ke bawah teman-teman. Keren ya teman-teman. Oke, kita taruh bola dan seluncuran bolanya teman-teman. Oke, dan di depan sini masih ada lagi teman-teman. Di sini ada toples bersih mainan teman-teman. Banyak ya toples bersih mainannya teman-teman. Keren sekali teman-teman.
Oke, kita masukkan juga ya teman-teman. Wah, tersisa apa ya di depan kita teman-teman? Wah, ini ada keranjang mainan teman-teman. Wah, banyak ya mainannya. Lalu di depan kita ada Vespa teman-teman. Vespa berwarna hijau toska teman-teman. Wah, lalu sebelahnya ada apa? Ada dinosaurus kuning. Ada T-Rex teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Nah, lalu di sini ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada mainan dagang-dagangan sepertinya teman-teman. Ini ada mainan dagang, ada kue, ada permen, es krim stick, dan es krim cone. Ah, bagus ya teman-teman. Lucu ya, ada payungnya lihat. Wah, keren teman-teman. Lalu sebelahnya ada, wah sebelahnya ada kolam bola teman-teman. Namun sepertinya sudah kempes ya bola kolamnya teman-teman. Wah, bagus ya teman-teman. Ternyata banyak ya mainan Nadira. Wah, keranjangnya sini sudah penuh teman-teman. Karena keranjangnya sudah penuh teman-teman, cukup sekian dulu ya teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah menonton video Nadira. Jangan lupa komen, like, dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih.